Akamba ve kĩndũ kĩmwe mwĩthĩte mũingũlya, na ũndũ neekĩte documentary ya Kasyoki. Ve andũ mangũlilye makũlyo maingĩ kwa comments after twamina ĩka documentary ya Katito. Na andũ mangũlasya makũlyo ma yo ala mabenefitiaa na mali ya Katito no. Nũndũ ona ĩla twaendie kũya mũsyĩ kwa Katito, eĩtu asu matiiwe mamblaimia mũndũ wĩ Saimo na mũndũ wĩ Kakai, ala matiiwe mbandi ya Katito nĩ Kakai, nĩ mũndũ wĩ Katito. Kamba kĩla tũneekie, nĩnaneenie na mũndũ wĩ Saimo namũkũlya kana nĩmabenefitiaa na indo isu sya Katito, na ketha nĩmabenefitiaa na syĩndũ isu sya YouTube na ngoma na syĩndũ isu ingĩ, mambĩa mo maibenefitiaa na syĩndũ isu. Na nenda ũatĩĩa mũno mũno. Ĩla ĩnaatĩangĩie mũno mũno nĩ kenda nĩmanye kana nĩmabenefitiaa. Ĩno neethĩie kana aũme asu makĩtaa kũĩwa namo mayĩsĩ. In fact, mo malaumĩanaa mo ene mayona ũũ wo benefitiaa, aiye ũũ ndabenefitiaa. Nginya mwene angũnĩa simũ. Ĩmwĩthukĩĩsye simũ vava nĩmwĩthĩa conversation ya o tũineena nginya syũsu ambumisye nĩ vandũ ovisinĩ, nĩ ovisinĩ. Ambĩa, nĩi ngamataania actually mayũkita. Conversation isu nginya ona mayũkita nĩnĩkĩte, so nĩmũkwĩthukĩĩsya. O vava nĩnĩkĩte. So, katwambe ĩkĩa interview, mwambe w'e interview, na vu ĩtina nĩtũkwĩkĩa maikalĩ, maizozana ĩũlũ wa syĩndũ isu, ũũ ai blame ũyũ, ũyũ ũngĩ blame ũyũ. Twĩ vava na mũndũ ĩ, yani tuko hapa na Saimo na Kakai, ala makwatĩie mbandi ya Katito. Ya Katito Boys. Kuma Katito eetwa, ala moseleile. Yu twenda matũelesye ĩ, makomanangie ata Katito, na maform mbandi ya Katito, nũndũ nĩkwatie kana nĩmo mambĩĩie mbandi ya Katito, makwatanie na Katito. Mwe, kaka, mũndũ ĩ Saimo, yeah, eka twambĩĩe naku. Yeah. Kwamba ĩelesya nũũ andũ maũmanya. Kwa masyĩtwa nĩ Simon Musyoka. Simon Musyoka, masyĩtwa yĩla yĩngĩ nĩ Simon Mũnanĩ. Nĩtambĩanĩe na ũla wĩ David Kasyoki. Kwambĩĩa Katito Boys Band. Ambĩie naina kaseti ya Kĩmboko. Wathũkũmaa kwa Kakai Kilonzo. Joseph Sila. Oh, Sila. Nyango wakwa nĩwe, nĩwe nyango wakwa. O mwanya nyango waku. Ĩĩ. Nĩwe nainie kaseti yake, na yu ewie sauti va. Nĩwe wambĩtie ĩndĩ tambĩa Katito kuma va. Yes. Oh. 1990. 1990. Oh. Ata na, by then athũkũmaa aĩ kwa Mwambi. Mwambi. Oh. Kana ngĩtũkũlye. Naku mũndũ ĩ Kakai? Masyĩtwa nĩ Leo Francis Malonza, kana Kakai. Ũla ũtwĩie Kakai nĩ? Masyĩtwa ma tene, natwĩwe ngũkũ, ona ndiesĩ Kakai wa Kĩlonzo. Ngũkũ nzamba iasya. Neew'a yetana Kakai aĩ, ngetĩka ngomete. Asyai makangũlya wĩĩtĩka kyaũ, ngamea ngũkũ ĩsu ĩmbĩta Kakai. Na ĩsyĩtwa yalikĩla va? Vau. Na weethĩa nĩ sukulu ĩngwĩkĩa tũwembe ndesikinĩ ngakũna ngew'a o twambĩte ũndũ wakwa nĩ wĩ mũtwe. Ĩĩ, na neethwa nĩ ilio, na kanetu. Na wakomanie Kakai vana? Nakomanĩie na Kasioki, ti Kakai, Kasioki. Kasioki, ti Kasioki. Kasioki takomanĩie ũtaa wa Isili. O myaka ĩsu ya 90s. Aitunga mbathi. Wathi ĩtawa Cheza na Katito, andĩkĩte Cheza na Changanga. Nũndũ vai aĩ mũndũ waĩ wina nũndũ ndeesĩ mwana. Wĩtawa Saimo. O, kwoou wakomanĩte na Kasioki mbee wa Saimo atanakomana? Yu nũndũ ekalaa. Aandĩkiwe mũthenya ũmwe. Ĩkũandĩkwa ĩ mũthenya ũmwe, lakini ekalaa vala nekalaa. Ekalaa plotinĩ ĩsu. Ĩĩ. Weethĩa nĩ Cheza na Changanga. Wathi ũsu wĩtawa Cheza na Katito. Namwĩa vĩndũa vaa nũimantha ini. Nĩvo twaendie wa asa kana esa ũkwata Saimo. Na ooka. Nyie ndyaĩ wathinĩ ĩvinda yu natesaa mĩkate. Lakini nĩnethaa knowledge ya wathi ũkethĩa nĩtambwĩwete nĩ musician. Itoka taseũvya Cheza na Katito, ngongela material, ngongela material. Ambĩa kamwana yo awake. Na lũma wathinĩ. Na mũthenya ũla nookie Saimo onekana. Mooka mambĩĩa ina. Nĩweethĩa nĩ ovu. Nĩ kũtunga. Ii na twetho, twaandĩkwa mũthenya ũmwe asaimũ. Twathũkũma 3 days, weekend. Kataĩvwa ng'olong'olo. Ina mwana. Mĩthenya ĩtatũ, komboli, komboli. Komboli ĩmwe, kĩla mũndũ mĩthenya ĩtatũ. Naku yu nĩũkũlya, nĩ wasya ũla waĩ, wa ũsu wasya ũsu mũtheke wa Katitũ nĩwe wĩthaa ũinyĩte. Wĩ nao? Ũũ nĩ main, main. Twambĩĩe mũndũ ũla wĩ Mbeni Mũsyoki. Wa Kaitho. Wa Kaitho. Kaitho evo. Nĩwetiwe. Kwa ĩva? Kĩlungu. Kĩlungu. Nĩwe tainĩte nake, wainĩte ama. Taina nake, twaĩ aũme 10. So, na Akamba tafadhali, ve Akamba pia maendie makenga. Maenda o Akamba amwe, amaũngamie syĩndũ sya music, I don't know. Nũndũ kwĩana nũndũ mo maene meũweta. Ve Akamba maũngamie andũ syĩndũ sya music. So, andũ asu maũngamie music isu, nĩmo maendaa makamokĩlya. Yu ve ũmwe aiye akatavya ũla ũmwe syĩndũ ithingie akavitha ũla ũngĩ. So ũmwe ayasya ũngĩ, "Nyie ndiaminĩaa mũndũ ũyũ." Na ũngĩ asya, "Ũwasasya ndaniaminia na syĩndũ itwĩkaa ĩmwe." So hiyo fight. So tũnaiyo twamekalia nthĩ, nĩnaendie namekalia nthĩ namaelesya. Na yu, I hope, nĩnaneenia amo, I hope vĩpeuma kyaũ a solution. Lakini ĩthukĩĩsye conversation nĩ no tũmwĩkĩa vaa, nũndũ tũnaneenia nĩ namo. Na pia mathũkita. Na ithi nĩkĩa syonthe mwĩone nĩkenda andũ ala maendaa mamakũnĩaa kĩumonĩ. Kĩndũ kyu mekaa nĩ kĩndũ kĩthũku. Aivi, tisyoka, bwana ũsu atũnga kĩvĩla ĩtina. Tisyoka ũneena statement ya vĩndũka namanya kindi. Nje imbeka nume. Nje nauma ala na mwai na lengi tu tika ta mbee. Okay, ite vangela tukaonana na lawyer ũsu waku. Na nũndũ lawyer ii sikĩtaĩthwa chief londiĩte. Mayendaa kũlũswa. Nakũlya, okay. We volunteer ũkoka ũkakwata ĩkoani ya mũndũ na ivya katĩ no ithi. Ũya, ũidisappear. Ũiwe metĩkĩlĩtye maloya mokaa kwĩka. Nĩwĩsĩ ũndũ thĩna ĩ kyaũ? Ũkua ĩ, maloya asu ĩ, vai kĩndũ mũmanengete. Tiwe makĩtĩte volunteer. What happens nĩ, mũndũ ũya mũsikatĩte ena power sya ũmũnenga mbesa mbingĩ kaũndĩ. Nena, tio unenge nyende, tio, nipo kando. Game ilichezwa hapo. Hapo kituo cha sheria, Clemo ako na watu wake. Yu kĩndũ. So hao watu wake wanamwambianga wale majamaa itakuwaje? So anaishingia anacheza, nyinyi mfrustratiwe. Mfrustratiwe. Yu kĩla kĩvo ĩ, kĩndũ kĩtawa ĩ, ve kĩndũ kĩtawa journalism tu. Mwaka ngũlya ĩ, ndũaa naku twendete aku. Actually, tũtũaa twendete aku. Lakini nĩkĩ ningatheti, ya nzani. Shida ni nini? Tuache, ngoja, tuache. Huku nje, wachana nje. Hapa kiwanaume, tuongee tu kiwanaume. Sawa, sawa. Shida iko wapi kati ya hapa nyinyi wawili? Mi sijui. Huyu jamaa, sina shida na yeye. Saimo. Tumetoka mbali, tuliajiriwa siku moja. Kwa hiyo Katito. Lakini saa yote tukienda na kushuka. Tukienda hapa na kushuka. Tukienda hapa na kushuka. Sasa nikamuuliza, "Mimi ni mchawi ama ni nini unanishuka?" Na siongei na mtu mwingine, mara ingine niko na wewe tukiwa wangapi? Na mimi namwambia, nakuambia sababu ya kukushuku. Manake wewe ni mtu wangu, tumeanzana kitambo. Siwezi nikakushuku bure. Lazima nikuambie. Unaona, unaona? Na namwambia. Kama moja, mimi namuuliza aje? Sisi tunaendelea hapa. Chochote tunaendeleza hapa, mara ingine ni kama vile kunaendelea pale mbele, ni kama kuna mtu amepeleka hiyo ripoti. Kwa vile vile tunafanya. Ikavika mbele. Haya, ya pili, hakuna neno hata moja kutoka tuanze. Ashasema, "Hapana, hapa kwa sababu hawa watu naona wakiwa hivi, hebu tujaribu njia fulani." Hakuna siku tushajadiliana akitoa idea yoyote. Ni mimi. Hata pea, twende. Unajua, kwanza tulienda kwa music copyright. Sikiza tu mzuri. Tukaenda tukaambiwa tuko mapema, tuwape chai mkunywe. Jamaa akasema hakuna. Mimi nikakunywa chai. Saa hiyo nikiongea tu, akiongea, mimi nikiongea kidogo, ananiangalia mbaya. Sasa nikashindwa ni nini tena? Nini? Tumekuja na wewe. Yaani macho inakaa hivi. Yaani unashindwa na kuongea hata unasema wache ikae. Na yu kĩla ngũmũelewa nĩ, actually andũ aĩ nĩ kũelewana matekũelewana. Aiye mwana ũtiko nĩchuke, ona yu ĩvinda ĩngĩ. Na maĩlĩte. Ve cousin yakwa ngoja. Mũsikalĩ tũnendaa atĩĩo syĩndũ ii nake. Aoka ũngamio ngalĩ oka, vaa vandũ vaa kĩvetũlonĩ kĩva. Yu mwana ũmũnthĩ w'o wambĩa. Ũndũ wambie ona na cousin yaku ndavikĩte, nake ingũ nĩambie nĩ Kasano, ũthũ. Nakwa nĩumĩte nyũmba. Namwĩa wĩambata, ũivika ngũvika. Nyie neethĩile ya cousin yakwa mbee. Yu ũmũnthĩ w'o wambĩa, ndiũka ũlika nĩkale vu mbee, wa ndaĩ wonanie ya cousin yaku. Nakwa ndiamwonete, namoneie ũvu. Kwanza namethĩie mailye me elĩ. Namũtavya o nesa, namwĩa atĩĩ, nyie nĩneewie nesa sauti. Ũmũnthĩ sauti yaku, nũna twatũlĩ sauti yaku. Nyie ona simũ yaku ndyasete. Lakini aneena, na sauti yake ĩũla kumela nĩ mwana yonthe. Nĩmwĩie. Namwĩa, kĩla kĩũtuma ĩwetwa, kĩla kĩũtuma ĩwetwa, nĩkwĩtha nĩneewie sauti, nĩnĩnda nĩnamũsuka, nĩnda ndimũsuka. Ukiongea, ukiambia mtu ukweli direct, unajua, kuna kitu ndani. We, sina kitu hebu ndani. Pangeni siku mkuje. Mpaka niite huyo cousin, nimuulize wakati ulikuja pale. Na maumwita. Usifanye. Sasa huyu jamaa anafanyanga umbaya yake ni hiyo. Tusifanye kitu ikuelewe. Mũikokite kĩndũ kĩte maana, ĩ. Mũikokite kĩndũ kĩte maana. Eka ngũtavye. Kĩla kĩvo nĩ mwana ũyũ tũtembeaa nake mpaka tũkaivaasa mũno na kũu tũteteni. Lakini saa yonthe ekalanga nĩ ta ngũsuku. Na kwa andũ amwe ndiĩsĩ. Aya. Kwa ngoma ĩyo watwaie mbake. Sio mimi. Kwa ngoma ĩyo watwaie. Kwa ngoma ndimesya mbĩo mbĩa wĩta wĩsene na andũ ma ngoma. Ũkona, wonie, ookie, pe kambuni ĩngĩ kwĩtwa nĩ Mũkono nĩ kyaũ. Ĩna Mũtĩsya. Somebody Mũtĩsya. Mũtĩsya Mawewe. Ũla ũngamĩe vau. Huwa anasimamia MCSK Machakos. Aliniletea agreement ni sign wapi? Ni sign ya huko. Mimi nikawauliza, na hii na kuna kesi inaendelea, ni sign ya agreement nyingine. Kwa ya tatu. Huyu. Ende. Na Mũtĩsya. Ndio, na wewe ya ni sign contract. Before tambĩte ũmina, nũndũ contract ya ngasaini ĩngĩ nona nĩ navunjia la contract. Na ndi kĩndũ nĩthane atĩ. Ĩndĩ ũũ, ambingĩisye vakuvĩ andone metho. Ningekuwa ni mimi, ningekuwa nimesaini, saini, saini, saini. Ũũ, na ningekuwa uko ngumu. Sawa, aye nĩguo. Ambingĩisye. Nĩguo. Nĩwĩsĩ akegwa ũngũna. Mũtĩsya ookĩte na kyaũ? Mũtĩsya ndookĩte ambathi ici vandũ. Atwĩie mbathi sya Katitũ. Tondũ vaa ve kĩndũ kĩvingũĩwe kĩtonaete mbesa. Sya Katitũ eka niũ Katitũ. Na nengĩ na syonthe no imwe ila ithikĩwa vai. Ĩndĩ niũ na ve Katitũ. Atwĩie sya Katitũ mbatala sya mbee ĩkĩwa ĩ mũndũ. Nũndũ no meũya ngalĩko ĩngĩ ĩmekĩie. Ĩkĩei vaa mũsaini. Twose mbathi twĩkĩe vamũkwatae mbesa. Nĩ asaini mũtwamba ũsaini. Na isu syĩ na ĩkoani. Ambaye kana. Wega ngũkũlya ũndũ mũndũ kakai. Naĩ, kamwana, syana, we nũrishirikiana na syana sya Katitũ? Ona ndi no syona, nĩ wĩra ũcio. Syonthe? Nginya ona ũkangũlya iso vutini, wesĩle vaa ndiũtavya kana. Ndikwĩa nĩwo. Ve kũndũ athũkũmana nao ka soft. Soft ũsu mwathũkũma naĩ nake. Pa. Vai ndĩ, ona kidogo, nye. Ewete mũtoo. Nĩ mũtoo, etawa mũtoo. Ũũ wa Godfather? Ũsu ve ũmwe tiwe nona, ũsu tiwe yu. Godfather? Godfather ve ĩvinda natungie mbathi. Ambulokĩte kamwĩkũyũ kangĩ. Ataitosa mbesa. Oh, na wakũnĩa ũkamũelesya. Ũyu ĩ. Ngai mũtai vakuvĩ. Nĩ mwana ũnoka, amĩtie katiti na ĩkyo. Yes. Natunga mbathi. Atatoe mwĩkũyũ ũsu atosa mbesa. Na nyie neekĩta. Na no si wa, ũ mũtoo ti wa Katito. Ai. Ti mwana na Katito. Ona mayũ. Ĩla wetĩkĩlile nĩkĩ? Keka ndwalĩile no. Nendaa mbesa. No ngũelewa, thĩna saa ingĩ nũtumaa. Nendaa mbesa. Ti aĩ neve kĩndũ kĩngĩ nenda. Ĩtookie emanĩwa athi vaya kũenditi. Ekĩa mbathi nini. Akaĩkĩa visa yake na ndainĩte na ndekĩte. O mwambie emanai nake. O vu kwa vu namwĩa. Sukuma ĩ weka. Anamũtie. Mueleane. Lakini kĩla ndonya mũtethya. Sasa nikae na huyu jamaa. Saa yote ananishuku. Ni ndugu yangu, tumetoka mbali. Yu tivo ngũkwĩa mũekeanie. Etha nĩ ũndũ ũmwĩkaa mũeke, na ketha nĩ ũndũ ũkwĩkaa ũmũeke. Nĩtwĩaa nĩmwĩa Saimo, ketha nĩmbikisye kĩweke, nake imbya ĩtwae kaitwĩ syathela. Mala kĩndũ kĩnini, nĩngũsuku. Kĩndũ kĩnini, nĩngũsuku. Kĩla kĩvo. Lakini yosaanĩwe kũsuku kũwe kwa inakazi. Kĩla kĩvo. Ngai ũmwe. Nũndũ ĩ, ũkw'a nũthĩna. Ndũthĩna. Na mũne nĩthaa nĩmanthĩte nake tũkwate. Ndũthĩna. Na yu Wasyuku, Wasyuku mũndũ mũkathũkũma ata? Naku mũngĩ ndwĩ o vala vaku we. Kwa Wasyuku mũndũ ũtonya ũthũkũma nake. Kĩla kĩvo. Ũmina ingewa isu. Yu tũkamina ata? Wĩkale nthĩ. Twĩkala nthĩ. Yo, ona mwauma va. Mũkekalanga. Na ndimũnenga namba simũ wa mũingũne. Ngũsu, aũme asu ĩtawa iseme. Ũyũ. Ũyũ. Aiye nĩneena athe kĩtumi, ngũsyũkĩa athe kĩtumi yake. Nũndũ wĩ mwana wa mwaitũ, ngũsyũkĩa athe kĩtumi. Ndakũlya wĩ mũsyũku ĩkĩ, ndiye maweta. Ni sawa, lakini na ndimũtavasya, kwa kweli, ndetha nde kĩndũ kũweta. Yuta kĩndũ, kelĩ, kĩndũ kelĩ, ndimũsyũka. Kĩndũ kĩla wandavya va, nĩkũmbĩa naĩ na kasi, hata vijui. Na ti neewie, namwĩa neewie sauti wake. Ndũtomanya sauti wa mũndũ. Mũndũ ũnje sitendi na ngalĩ. Nye thĩna wakwa ti masomo na nye kiti ka kiti kayakie thĩna. Yu kĩla kĩvo nĩ ngwenda. Ngoja. Kũsyũka mũndũ kĩndũ kĩthũku. We! We! Na mazenya. Endeni. We, ngangũtavya. Nakwĩa kazi nĩ ũsu wĩ mũsilikali. Na tũkamwĩta ũva, ngamũkũlya ĩla waũnjĩ sitenji vandũ. Nĩna Saimo ũla wavikie mbee. Ũsu. Kwamba ieka, ona mamũkũlya, ona mamũkũlya kana mwĩkata, kwamba ieka. Tuki. Nĩmũkũlye kũlya. Mũndũ mũima. Yo, nĩ namũkũlya simũ, namũkũlya simũ, namũkũlya. Nĩngwenda twona no tũtethye, kwani, ambe, ũka. We mbene etana, na ti ya mbee kana ya kĩana. Na wangu nĩ. Na kĩla naeka atĩ nĩnĩelete syonthe vindia. Nĩelete statement. Nakũnĩa wĩva? Nakũnĩa kĩtane na kazi. Na nũndũ kĩmanthũ yo nzĩa o yo tũtonya ũkwatĩthyo ya kwĩka. O ya kana kĩkwata no ndio nzĩa tũtonya ũkwata. Kwatĩte ikata tũkomane nake, twatũvanga tũkomane nake vau thayũ. Nekata. Noka, noka, ndanamba kũka ndimũkũnĩa simũ. Tekalanga nĩ kana yu ĩse ĩthĩa nĩ na saa ici nakũnĩa simũ. Namũkũnĩa simũ. Nakwĩie nĩ. Ambĩa e thayũ. Ambĩa e thayũ. Neew'a bwana ũsu aneena simũnĩ. Nũkwatya. Na nye nooka namũtavya, nĩwĩsĩ navindĩtye na nĩmũtavisye ũmũnthĩ. Na ndyaĩsa mũnene kĩndũ kĩu. Nũndũ nĩ brother. Aya, kelĩ. Bwana ũsu, nĩwe wambĩtaa, ooka asya akũnĩa lawyer, ndatĩka isu akũnĩa lawyer wake simũ. Atw'ĩka monane wa kelĩ. Naitũ atwĩa itwonane Monday. Vau ninye namwĩra kũnĩ. Nakweka. Aiye. Aiye, tuwe. Tuwe, isu ninye naĩ nake. Tuwe, isu. Isu tuwe. Ambĩa nĩ isu naĩ nake ikũnĩa lawyer simũ. Kaĩ kwanza taĩ elĩ ndũ ndaya navika. Na ndiaĩ nĩnavika na umie vangalĩ. Ndokie, twasyokie oka watwĩthĩa we ndweka, ndweke. Nasyoka. Nĩ ngewa, ndweke nĩ. Nasyoka ĩngĩ. Ndweke nĩ ngewa. Nĩ kyaũ? Ũthanũka. Ti kũthanũka. Weka vanini, nĩ ngũmũ. Ano weka wenye, Saimo ĩti Yesu no weka nake. Nũndũ aendete opposite kĩndũ ndekĩte. Kwa Ngai ũla wĩ ĩũlũ, kĩndũ ndekĩte. Na ti ĩsa wĩsa ũkwatĩanĩa nũndũ ndwaĩle ũmbĩa waĩ na mũndũ waiwasyo. No. Eka iye mũtavye ndĩ. No. Nũu nĩ sawa, kakai. Kakai. Haki ya Ngai. Nũu kakai. Tũtethw'e Ngai mũndũ atethw'e Ngai ũla ũmũtethya. Kakai ĩthukĩĩsye. Saimo. Ndi ũtavisye. Saimo. Mwana wa mwaitũ. Saimo ĩthukĩĩsye. Ũũ wĩ ĩũlũ. Atwone. Kakai ambaye. Itũtethye ũla ũkũtethya. Ambaye kakai. Ĩthukĩĩsye ũndũ tũweka. Mizi. Ndwenda ũtetheka. Naku ndwenda ũtetheka kakai. Nĩ kavaa Ngai akandethya nũndũ yu ndina other ways. Tũtonya ũnĩsyuku tũendaa naku. Mwema nĩ waĩ. Tũtwaa naku. Mwema nĩ waĩ. Mwema nĩ waĩ. Mwema nĩ wa syĩndũ nini mũno. No ũvũngũ waku. Mwema nĩ woka. Haki ya Ngai. Haki ya Ngai no ũvũngũ. Na sitakubali, na sitaitikia. Na nimekataa. Ngai wa ĩũlũ andethye. Ũla wambũmbie na amanya thĩna wakwa. Nĩ sawa ĩndĩ, lakini kĩla kĩvo ĩ. Wambe ũneena. Saimo ĩno ũtavisye tiuma nyũmba. Nakwĩa ndyaĩka, na ndyathengeanĩa kazi. No tũneena. Sisya, kwamba ĩthukĩĩsye, ndĩ sawa, kwamba. Tũkĩtoneena. Ĩkana na nthĩ atĩ, ngewa ya kasi tuma na. Ĩĩ, tiyo ngũmĩa mwana. Nĩ ũndũ ũla tĩ andũ a mbesa sitũ. Waĩle ũsukia mũndũ. Ona kazi nĩ ũla wonje kĩveto. Ona ngausuka, tio kati ũtavya tena ũsuka. Wacha hiyo, kĩla wĩkĩte akili na wĩkĩte kwa. Twendete. Twendete. Nĩna mwana ũtwambatĩte. Ndiĩsĩ twaendete va, ndiĩsĩ kwa MCA sikei kaĩ. Amba ya kazi ni yako mwana ono ngũmũsuka. Yes. Ningina kwa ngũsuka. Na yu isuke waĩ mũndũ. Ndio yu eka tũmine, tũmine nĩ kĩndũ kĩkĩ. Saimo. Eka twĩkale. Suke ana, ndio ngũtavya nĩ. Eka twĩkale nthĩ mũthenya ũngĩ. Nũndũ ithuĩ twendete. Eka twĩkale nthĩ mũthenya ũngĩ. Na waomba. Ithiĩ ĩno. Tũmine nĩ ngewa. Na waomba. Unajua shida ni Nĩ kĩndũ. Ni kitu tunaweza maliza hapa, ka kitu tu kadogo. Mnakosania tu ka kitu kadogo. Kidogo. Na hiyo, unaona hiyo itazuia kakai nyinyi kupata ile mambo kubwa. Nĩwĩsĩ. Nĩwĩsĩ. Naku, tũkekala naku nyũmba ĩmwe. Nyũmba ĩmwe. Na ũyũkaa ũyĩthĩa mbesa syaku syo. Woosa mbao watũmĩa kana o 50. Ũyũka ũimbee ngũũ syuku vai tokusirie 50. Hiyo siwezi. Ni sawa, ende. Kila yu kĩvoi. Yu kĩla kĩvoi. Kĩenda. We, kamani. We no yaĩ. Kĩenda tũmanye ngewa ĩno yaĩ. Mũtonya ũtetheka ata? Oyu, tũtanai aki. Tũtanai. Nĩndiĩsĩ no mwambie ũneena Saimo akamanya. Saimo mũno. Aiko nĩ chuku. Saimo. Unajua Saimo angekuwa hataki mambo yako, hata angekuja kwako, angefight kivyake na sababu mimi niko na agreement. Lakini yeye amemake sure ametafuta kakai. Agreement haina shida. Haina shida. Hata ukipata agreement, wewe ukipata pesa, mimi nikitaka na mimi nikuje nitoe nini yangu malalamishi, wewe utanilipa. Sababu tuko wangapi? Tuko wawili. Nao hiyo ni ya nini? Alafu? Ina haja gani? Na hiyo ina haja. Na hiyo mambo ya kushuku mtu ndio sitaki. No wende Saimo ndũkambĩlwa. Sio unyendia kia. Ndũkambĩlwa mũsyĩ. Kwa wĩza eka bwana wende. Aye, tafadhali. Nũndũ yu, eka yu mũtaki. Na ũndũ ĩka kĩndũ mangũshuku. Nĩwonie twendete ĩvinda ĩngĩ ndiĩsĩ kwa ngoma kakwa mũsyĩ ĩsĩ ndiĩsĩ twaĩ Westland katwaĩ na kuwambe. No ta ngũshuku. Wĩmbe. Kĩndũ kĩmwe mwana ũmwe. Yu kĩla kĩvoi. Nĩwamina. Tĩkomana ĩndĩ. No, no. Kĩvange. Ĩla mũndũ ũravya. Na yu nĩ ĩndĩ no mũndũ. Eka itwithe nĩ ũtala. Itwithe no ndũ. Nĩ sawa. Na yu no mũndũ. Itwithe no ndũ. Keka nĩ mũthũku ĩ. Keka nĩ, I mean, keka nĩ thani kĩndũ kĩu nĩ kĩa ngoonĩ. Ona ndisa ũmũtavya. No ngwate. No mbangala nĩ openly. Ndisa ũmũtavya. Aya kelĩ, ndikyovee. Aya kelĩ, kĩu tikyo kĩndũ tũtonya ũtuma tĩtamantha nzĩa ya ũkwata. Na kwa nduki iwe na ene mbua na imantha mbesa maiyo ona.